Arraz amezwaru n Muḥya, ad s-t-nefk i Mass Hacimi Kaci, i Yaxi leɛbad, yax. Tura mbeɛd ad nessiwel kul ɣer imezdayen. Akka d-tettwalim, yella-d ass lḥedd, 7 décembre, di tmeddit, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, beṭṭu n warraz Muḥya 2014, i d-yennulfan i tikkelt tamezwarut sɣur tanmehalt n yidles n lwilaya akked ugraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'APW. D tagnit i d-ḥeḍren aṭas n wid iḥemmlen Muḥya neɣ Muḥend Uyeḥya, yewwḍen leɛfu Rebbi 10 iseggasen aya tura. D tagnit i d-ḥeḍren diɣen twacult-is d inaẓuren, ladɣa wid iqeddcen deg umezgun, akked yimḍebbren, gar-asen anemhal deg yidles n lwilaya n Tizi Wezzu, Mass Weld Ɛli Lhadi, akked uselway amɛiwen neɣ le vice-président n ugraw aɣerfan n lwilaya, Mass Ugemmaṭ Kamal. Arraz wis sin, Muḥend Uceɛban yečča taxsayt akked tinna nniḍen n luksum, ad s-t-nefk i Massa Muxtari Luṛ. Arraz wis tlata, c'est-à-dire le premier c'est l'or, 30 imelyunen, l'argent 20 imelyunen, wagi c'est le bronze, 10 imelyunen, ad s-t-nefk i Mass Yessaɛd Lyazid, ɣef uḍris-ines Ṭṭawes. Arraz Muḥya 2014 ikkan deg-s ala setta n wid iqeddcen deg umezgun, d ayen i d-ibanen am wakken drus. Yiwen gar wid i d-yewwin awal ɣef waya yenna-d imahat imi ur d-yelli ara aṭas udellel ɣef arraz-agi. Akken diɣen, ayagi icudd imahat ɣer lqima n warraz, imi amezwaru neɣ arraz n ddheb, ssuma-s ar 30 melyun, wis sin 20 melyun, ma d wis tlata ssuma-s 10 imelyunen n ṣṣuntim. Nesteqsa-yawen-id tin yewwin arraz wis sin, ad t-id-nsel. Ferḥeɣ s warraz-agi. Ḥemmleɣ Muḥya. D acu i tḥemmleḍ deg-s, Muḥya, s waṭas? Ḥemmleɣ la façon amek ihedder, ḥemmleɣ, ttafeɣ iman-iw deg-s. Alors ma selleɣ, peut-être wiyaḍ sellen i les chansons, ttarran-d-as-id les chansons, ttarraɣ-d-as-id i Muḥya. Yesseḍsay-ikem neɣ yettqelliq-ikem? Alors, yesseḍsay-iyi, mi ara rfuɣ, yettarra-yi-d, yessefraḥ-iyi ciṭuḥ, daɣen des fois ḥemmleɣ ad sleɣ, ttḥulfuɣ iman-iw bien. Ma selleɣ i Muḥya, je vais bien. Arraz-akini, 20 melyun, aṭas neɣ drus? Arraz, mačči d 20 melyun ay d ṣṣeḥ. Le fait que wwiɣ-d arraz n Muḥya, ça veut dire que d ṣṣeḥ, sɛiɣ daxel-agi Muḥya. Ilaq diɣen ad teẓrem belli beṭṭu n warraz-agi yella di taggara n leqdicat i d-yellan ilmend usmekti n Muḥend Uyeḥya idumen ɣef teɣzi n tlata wussan. Gar leqdicat-agi yemxallafen i d-yellan, tella-d yiwet n tefsirt neɣ l'exposition icudden ɣer tudert akked wayen d-yefka i yidles Muḥend Uyeḥya, lketra n ticeqqufin, am tin iwumi isemma Si Leḥlu, tayeḍ Muḥend Uceɛban, Sinistri, Sin-nni akk d tiyaḍ nniḍen. Ad d-nesmekti kan Muḥend Uyeḥya, iwumi ssawalen Muḥya, isem-is aḥeqqani Ɛebdellah Muḥya. Ilul deg Ɛeẓẓugen deg umenzu n Nuvember 1950, meɛna laṣel-is n At Rbaḥ di tɣiwant Ibudraren, anda d-tella ass n ssebt zdat uẓekka-ines yiwet tegnit usmekti d utreḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is. Muḥend Uyeḥya yewweḍ leɛfu Rebbi di 7 décembre 2004. Iɛac iseggasen ineggura n tudert-is di Fransa. Uran-d fell-as akked leqdic-is ma drus tlata n yedlisen akka ten-id-tettwalim. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.